Tugot, ti napalabas. Napalabas. Gapo iti saan pa lang panangikaskaso ni Alona ken ni Gardo. Imasidig ni Celia. Kat kinasarita na ti baro abaybayan na pailang ti balasang. Tama nga no agbaw tumitlang ti gura na. Nagtungpal ni Gardo iti imbaga ni Celia. Iti daytagon daway, mas daw dala kay Ignas ken Gardo. Kaputasan na nagpakada ni Celia ti manaw. Iso ang nakapanunod ti lakay asurutan na ni Celia. Kat tulungan na dagiti amo na. Ngem na ko na ni Gardo nga isulangan ti mga ramid nga gibalas. Iti sa balya pangir, mas daw ni Celia iti napaliiw na. Tanagkuyog dalendon, ken Diana. Akas lawan dakes ang napasamak iti kalabas. Nagsublingar ni Celia iti dagusda. Ket inlawlawag na kadala kay Ignas ken Gardo tinapasamak. Kabayatan na. Nagsarsarita da Gardo ken Alona iti pakanan. Itagagayam. Denggan nyo tituloy, tinobela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nagsarita tapay ko Alona. Awanan ti pagsaritaan tapay, Gardo. Hindi nakmatla denggan saan ka di. Ha? Napatpatagkan ka ti agibalis ngam ti siya kakayan ayat mo. Alona. Isong awanan ti pagsaritaan tapay. Awan mo't ti serbinan ti amin na pagsaritaan ta. Oh. Amo ka di mo maawatan ti ibagbagak, Gardo. Katapno na lang kang awatan ti ibagbagak. Nukas pangarigan matay ka iti panagibales mo. Panagkunam ka di kadagbalinak ang naragsak. Ha? Amom tupay nga ta ti mapasamak kanya kat may sakan ton abangkay. Makapagbabawi kan tupay nga ta, Gardo. May bagam tupay nga ta nga ay-ayaten nak. Ha? Masulbar to nga ta tiriribok kalpasan ti pan nakatay mo. Kabalam nga ta nga aramiden day ta. Alona. Awan ti umon na ababawi. Pasig nga da amin iti udi. No agkurustuman ti dalan nyo kadag iti managdakdakas. Agparnuay iti nakaro ariribok. May salaang ti pagtungpalan na dayta. May kada kayo, ti matay. Nakasangpeten da Alona kan Gardo. Nga magpada da analpay ti abaga na. Mangipasimudaag, nga dapay laang saan da nagkinaawatan, Tata Ignas. Nalabit akasta, Celia. Kayat ni Alona nga itanam kan lipat. Dagiti riribok ang napasamak iti biyag mi. Banag nga iso ti inaramid mi. Ngam idi agangay. Dimteng manan ti riribok iti biyag mi. Sinanabda kami dagiti bandido. Kat inalad da dagiti taraken mi nga ayop. Impalubos kun nga laan da amin akayat da. Tapnos anda kami adangran. Naamuan ni Gardo dayta. Saan ang nagpangadwaan ang raot iti kuta dagiti bandido. Pinatay na amin dagiti bandido. Agraman ti Pangulo da. Ha? Naaramid dayta ni Ruben? Wan, Celia. Diyan nalupoy idi a Ruben. Nagbalin itan a Berdugo kontra kadagiti managdakdakas. Tata, Kabayatan nga isursurok no kasano alumaban. Nakitak ti sirib na. Naglaka na ang maawatan dagiti ibagbagak. Aklunak, agduma kami itiwagas ti pannakilaban. Nakita kunday ta agalad na. Tata, Gardo ti impanagan ni Alona kan kuana. Naadaw day ta anagan, day di Gardo nga anak ko. Tata, No itanam tayon kan lipat ti amin. Kaawatan ang nagbaligin dagiti managdakdakas. Kaya rigan tayo matan ti tangatang. Nga awan ti ong tuna. Manang Celia. Dakas ka di ti kayat ko ang mapasamak. Jakla kayat na may sagmak ni Gardo. Alona, saan adakas ti kayat mo ang mapasamak? Ilikliklik mo lang iti paggad ni Gardo.
Dayta ti sana maawatan ni Gardo manang. Tibukod na lapag sayaatan ti pampanunutan na. Alona, Jaknam na maanakas tagayam ti panggap na. Nang rugi amin daytay di nakasursuro na lumaban. anya? Di damo pa'y lang nga pan nakakitak kan ni Gardo. Nagrusingan ti panagayat ko kan kuana. Iti sana nagbayag. Impakita kun kan kuana ti ayat amarikrik na. Isula ang ti lalaki ang nakariknaak iti nagpaydo mga ayat manang Celia. Awanan ti sabali a lalaki adimteng iti biyag ko. Nila ang Gardo. Maawatan ka. Isungag kad tirik na kiti kayat na mapasamak. Kaslapay kit din. Kay kayat ko asaanan ngagsublipay tilagip na. Anya? Babaanday ta. Di nan malagip no asino dagiti nagpanggap iti biyag na manang. Tano malagip nanto. Sigurado nga dadaka sa mapasamak. Santong agpatinggan ni Gardo aging gadi na maibalas tinapasamak kan kuana. Alona, Mapasamak to tinakarimrimon apa nagibalas. Itapay lang. Marikrik na kung ti posible ang mapasamak. Nakabutbutang ni Gardo no ison ti makapungtot. anya? Apay anay bagam dayta? Nakita ko no kasano ang makilaban ni Gardo manang. Pinaltugan na ti Pangulo dagiti bandido iti mismo nga abay ko. Anya? Di na napanunot a posible ang mapaltugan na kiti daydagon daway. May saladangan tinagpautan ti ulo mi iti daydya bandido. Iso akas taon iti danag ko. Diyak na puutan tinagikis gapo iti nakaro a panagbuteng ko. Kastagayam. Wen manang Celia. Pinuntirya ni Gardo ti ulo daydya a pangulo ti bandido. Kalpasan na. Dago sa pimanaw kami iti daydya a lugar. Kat nagdapat kami diti pagdagdagusan tayo ita. Kasta ka di. Ita. Diyak kayatan ti riribok. Mabutbutangak no dakdakamatan ni Gardo ti panagibalas na. Amang ano saan pa ila na pasamak na ita. Siya kunti mapukaw iti biyag na. Gapo iti nakaro pa nagdanag. Manang Celia. Diyos ko. Mariknak tinalaos a panagayat ni Alona ken ni Ruben. Itay nagsarita kami. Agpadada ken ni Senyorita Diana iti marikrik na para ken ni Ruben. No ammula ko man ni Alona, nga addan immo na akaayan-ayat na. Kasano atimbangan ti amin? Ababapay lang a panawon anaamamok ida. Ngam asidagan ti riknak kadakwada. Adda pa'y nga taal daw para kadakwada kan isenyorita. No agkita dantuman, mailasin nga ta ni Ruben. Nagtuok iti ado a panawon ni Senyorita Diana. Sinapul na ti lalaki nga ay-ayatan na. Aging kaita, mangnamnama makita na pa'y ni Ruben. Nga madalagayam dito'y katadan sa bali akayan ayat na. Tiyak malapdan ti agluha. Gapot agpadan to ang masakitan dagiti riknada. Anyan to lang atan ti mapasamak. Nudumtangan ti umno a panawan. Nga agkikita da atalo. Manang Celia, madlaw ka nagsangit ka. Ape ka di. Gardo, ipalubos mo nga tanga arakupon ka. Kasmay sa agayam, wano kabsat. Ha? Di mo kumaikan iti sabali aka ipapanan ti panagkid daw ko iti arakop, Gardo.
Apay kayat nangarakupan, Manang Celia. Ako ha, malagip ko lang amin di kabsat ko. Nga da iji probinsya. No sa anak amariro, agkatawanan kayo. Kasta ka di? Uwan Gardo. Ala, siya kunti mangarakop kan ka, Manang Celia. Para kan ka da ito'y, Senyorita Diana. Babaan iti panangarakop kanyak ni Ruben. Kasla si kamutan ti inarakop na. Aday ta, Manang Celia. Nalpasan nga narakop ka. Agyaman ak Gardo. Naup-up ti iliw ko iti kabsat ko. Nga uray apag kanito laan. Kasta ka di? Uwan. Uwan gayam. Kumusta kayon ka ni Alona? Kaguran na pa'y lang, aging ka ita. Di ka madanagan. Agbaaw tumatla ang tigura ni Alona ken ka. Uray po utom ti kunak. Sapay la ko, Mamanang. Namnamaam da ita. Ti kayat laang mat ni Alona ang mapasamak. Di mon gandatan ti gagam mo nga agibalas. Manang Celia. Day talaang ti kayat na mapasamak. Kat para matla kada kayo daytoy nga aramidan na. Diana, iwaras mo ti panagkitam. At data ita dito'y asyenda ng impatawid kanyak ni Papa. Ti pagpatinggaan ti panagkitam, isumat ti kinalawa ti dagami. Anya? Saan mo makita ti ungto ti daga, gapu iti kinalawa na. Iti day tapas ti asyenda, makita mo't tinalawa a minuyungan. Kaya't ko lang ipakita ken ka dagitoy. Gaputa si kanto ti pangipanaganak iti titulo ti daga. Lindon. Sana ka mangrablabak. Kukwam to amin dagitoy. Kalpasan ti kalaysata. Anya? Ado pa'y dagiti sanikuak. Isong agbyag kanto aray na. Katsyak mati ari. Mabalintan to ti agparamid iti mansyon dito'y asyenda. Kat dua talaeng nagnaan. Anya? Dependento kan ka, no sa dino ti kayat mo apagnaidan. Agpili ka. Ijay balasiw taaw, wano dito'y matlapagilyan tayo. No ijay balasiw taaw ti piliyam. At damat sa nikwak ijay. No kasano ti kinalawa ti dagak dito'y, kastamot lang ijay. Awan nagdumaan da. Iti kanito ang naikamang kamatan iti pamilyami. Awanan ti asino man na makibiyang pa iti biyag mo. Iti kayat ko asawan, pulos nga awan ti makasagid kan ka. Narsagid ti pamilyami. Ti asino man nga gandat iti biyag mi, mapaay lang. Anya? Kaayan-ayat kan, Diana. Kabalan ka, protektaran, kan ipaay ko kan ka amin akayat mo. Ulitak nga ibaga. Si kanto ti reyna, kat siyak tumet ti ari. Kayat mo asawan? Kuko amin da ito'y nilindon, Brando. Juan, Doña Dolores. Naglawa nga hasyenda, saan ka di? Wow! No kasta, itapay lang, ibagakon nga kalaysadan iti anak ko. Doña Dolores? Uray lipate ko na mamimpinsan ti saan anasaya at ngay naramid kada kami ni Lindon. Tinapatag kita, mairaman kami, iti kinabaknang na. Sumro man ang tikinagraraman mo, Doña Dolores. Nilang Senyorita Diana, ti maikan iti kinabaknang. Mairaman ka lang, gapo iti anak mo. Orayan niya ti bagbagang Brando. Karamanak iti panagbaknang ti anak ko. Anya? Daytoy ti tandaan ng Brando. Jakpay lamalipatan ti pananglokom kanyak. Ha? Sinaktam ti pusok.
Inusarnak lang tapno magunod mo ti kayat mo kanyak. Agraraman ka talaga, Doña Dolores. Inaramid ko lang, dayjay. Tapno pagkwartaan ka. Oh, makitam. Rimwar mo't lamanipod iti bibig mo ti panang lokom kanyak. Doña Dolores, di mo lagi pa, dayjay. No nalpasen. Saanin ang may subli pa. Anya. Wino, kaya't nakpay lang aging gayta, Doña Dolores. Ha! Pakpakawan mo't Brando. Di kan kayap. Talaga? Talaga. Di kan pagan si kalalaki. Kastagaya ma. Ay, bastos! Apay nga inigalam tilupok! Makitam, magustuhan tinaramid ko ken ka, Doña Dolores. Nagbastos ka, Brando. Kakurgura ka talaga! Agturungan da Boss Lindon, ken Senyorita Diana dito enta. Nalabit nga agsublita yon, ijay mansyon. Sabay lang kumata iti kabita na panawan. Mangagdan kan ang makikalay sa kanyak, Diana. Lindon, madanon tulak ta dayta. Kas iti na ibagakon. Sa anak pa'y anak kasagana. Saan ka nga puraan? Agyamanak no maawatan na. Oh, sa dino pa iti kayat mo apapanan tayo. Numaminsan tumanan apasyaren tayo dagiti daduma pa'y asanikwak. Kurang ti may sangal daw apanang sarungkar tayo kadagiti sanikwak. Gwa, agsubli tayon iti mansyon. Sigurado ka? Wen, mabalin ka ding agsikko ka iti dayta adalan. Ha? Tapay. No di ti pagnaan tayo. Umadayon ti dalan tayo agsubli di mansyon. Basta, kayat ko lang ti magna iti dayta a kalsada. Sige. No dayta ti kayat mo? Agturong daytoy a kalsada iti nakakitaan mi iti kan ni Ruben. Sinurot ko iti dayti akong daway. Ngamtsa kon nakita pa'y. Sapay la ko ma. Ta iti idadalyasat mi iti kalsada. Maira na ang makitak ni Ruben. Oh, Diana. Apay ang napauli magkamatan. Kan apay at tumalangkyaw ka. Akaslad da sapsapulam. Awan. Kayat ko lang ti kumitay taglawlaw. Saan mat siguro adakes? Baybay ang naklatan. Okay. Iparpartak ko pa'y nga rod maneho. Tapno daras tayo makadanon iti mansyon. Simurot met kadata ti kotseng ay manmaneho ni Brando ang nagluganan ti inam. Di ka madanagan, Gardo. Ay aywam ti anak ko. Patsyak nga agbaaw tumatla ang tigura na kan ka. Tatay Ignas. Ulitem manan agkasaritan ni Alona. Di ka mapukawan itinamnama. Anya tirumbeng aramidak. Ibagbaga kun ti aramidem, Gardo. Wenno saan? Mangpanunot ka iti wagas. Tapno agbaaw tigura na. Ha? Di kayat ko asawan. Mangted ka iti sabong. Babaan day ta. Mapunasan tigura na kan ka. Uwan nga paiso. Gumatang iti sabong. Ket isagot ko ni Alona. Agkin naawatan nga tan dagardo kan Alona. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.